Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan nga Aileen. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naglading itak, idi saan ko anagunod ti kayat ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Aileen. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dandani akon makaluto, Aileen. Isagana mon dagiti plato ken kutsara nga itugot ta amapan mang balon ka dagiti agraap. O nanang, mano ka di tinagraap? Sa nga pulo na. Pati ka din ni Jovert, nanang? Wan. Apay ayan ni Jovert. Sumurot akmat ngarot kada kayo amamalon. Katwan tadyak maawit amin dagitoy. Urayam to idan amakapangan, taiyawid mo matla ang dagiti na usar. Agbati akton ijay, ta isupay dyan maitulong ko. Da kayon di mangyawit ka dagiti nanganan. Tasyak agbati at tumulong. Ay agtal na ka man, puro lalaki ti adda ijay. Man ano kumangay, nanang? Adamot ijay ni tatang? Ay saan? Basta umuna kanton nga agawid, ta aramidom kit di dagiti assignment mo. Nagwayaan pa'y matinton bigat apa nagaramid ko iti assignment ko. Aileen, saan anatangkan ti ulom? Noan niya ti imbagak, iso ti masuro. At ti sabaw, manong Jovert. Mangala ka, saan ka nga agbabain, ha? Winading ko, sana na masapula pagsirbyan na. Mangalak tulatan. Kunak ngamin mabain ka ang mangala. Apay kumamabainak ngay. Wan tadak amang kitkita kan ka. Si kakit dimot nga ubing. Awan lati di mo may bagbaga. Apay kumamabainak ken ka. Kat tinangdanan dakmet amakiraap. Di manganak amangan. Tapno napigsa kang trabaho. Saan ako nga ubing manong Jovert? Anya ngay nga rod? Balasang ako nga. Kat no kinsi pa laang titawan mo. Teenager mo tantikin si. O di balasangan. Aya. Yawid mo, nakita na nga nanay, Len. Tantang, awan mo't aramidat iti balay. Madamdama akton nga agawid. Kadwak ni nanang agsak ka. Saanan? Kabala ni nanang munday jay. Numaabot ti bunubon, siyakton ti mang tulong ken kwa nang agsak ka. Sigin tatang. Kaya't kumat nga ro ti agsak ka. Anya nga iti aramidat iti balay. Agmulmulagat nga may maysa. Naidumduma ka mga ubing. Tidaduma dita. Di da kayat atulungan tinaganak da iti talon. Uy, ata sa anak mo ten nga ubing, tatang. Balasang akmat tut. Nakamu ka nga ron. Siguradaw, akayat mo tagsak ka. Uy, tatang. O sige, mapana kon iti ayan ni nanang. Apay nga da ka ditoy, dimot ko nak nga agawid kan. Imbaga nga rod ni tatang at tulungan kayo kano. Ang mga numaabot da iti bunubon. Alang nga rod, tulungan na kon. Sige, nanang. Matanawak ni Manong Jovert manipod iti pagsaksakan. Talaga akras ko launay ni Manong Jovert. Nanang? Amoyo ka din umanon titawan ni Manong Jovert? Ay na, dakkel daytan idiin nga nak ka. Kanalpas na pa yan ti eskwela na. Damag ko nga abroad. Urayin nan salaan ka no ti visa na. Ha? Agab-abroad ko na yun, nanang? Day tamot ti damag ko. Apay ka di adam-damagam no mano ti taon na. Awan. Nadamag ko lang, nanang. Abel, saan ka ti akaarubam da Manong Jovert? Wan, apay ka di. Mabalin ka di nga da paited ko kan ka? Itad mo kan kwa na. Anyang ngamin day ta. Apay asan na si katimangtad. Mabainak nga rod. Anyang ngamin aya day ta. Surat ko kan kwa na. Si katimang surat kan kwa na. Anyang ay ti ibagam. Ibagak ti marikrik na kan kwa na Sakbay nga aga broad. Anya? Ha? Lakayin day jay amay diligkan ka. Nagadumot ti kafatadam. Apay ngay supay. Basta, iso ti crush ko. Dakal ti pa nag-crush ko kan kwa na. Diyak kayat. Sikan na timangtad kan kwa na. Anya ka mo dun.
No saan mo akayat? Saan tan nga gayam? Saan ka napampansinan? Anya? Ne, apay ngay akasta. O sige, panawan kan. Di na kun as-asit kan ha? Saan kan akayat agayam? Ha? Kakan. Mabit lang, Aileen. Sige, itad kong ti papa, itad mo. Anya? Sinurata mo ni Manong Jover? Wandalya. Nagturad kan anang surat kan kuana? Kasano? Nadamag ni nanang ko nga agab-abroad ka no. Kasladyak ka ba ulan na panunutin ang jakton makita iti mabayag. Apay nga minakastoy tirik na kuana. Ay sus! Ang mga naday tanti ibagbagada Papi love! Siguro Basta naragsakak no makitkita ka kanayon ni Manong Jover. O anya, naitid mo ti surat ko ka ni Manong Jover. Wen. Oh, adto iti subalit na. Yes, at sa balit na. Mabalin ka di aba sa akmat, no anya ti subalit na. Ito niya aga po. Para kanyak lang daytoy. Siyak lang ti mangbasa. Sige, ngam mabalin ka di, nga ibagamat kanyak no anya ti linaon day ta asurat. Depende. Ha? Anya depende. Numayat ti linaon daytoy asurat. Ibagakan ka. Ngam numadi. Saan ko nga ibagbaga? Anya? Nakaawid ak matlangan. Sumurag ako na dagos iti kwarto. Tabasahak daytoy asurat. Aday ta. Lukatok ti surat tabasahak. Dear Ading Aileen. Ubing kapay. Saan kuma ati may papan iti ayat ti asikasuan. Tikit di panagadal mo ti asikasuan. Iti kasta, maadaan kanto iti nasaya at masakbayan. Agbaliw tumatlaang dayta amarikrik nam kanya, ading ko. Iso ati may balakad ko, agadal ka. Ken kayat kumat, ngagpakadakan ka. Agflight ako ni Inton Rabii, para itinasaysaya at masakbayat. To'y manong mo, Jobert. Manong Jobert. Apay ngay apanawan nag. Kasladyak ka ba wala na di ka makita? Kailiw kanto langit di. Orayag ti panagsublim. Kumusta nga, Aileen? Mabalin ka di amaamuan ti linaon ti surat ni Manong Jovert? Imposible asaan mo nga amo nag-flight tan idirabi Amok! Ngam ti linaon ti surat na ti kayat ko amaamuan. Ubingak pa'y ka no? Isong aga dalakpay. Ha? Katapay nga ron ngay nga agliday ka. Kasano? Saan kunto na makita ni Manong Jovert? San na bale? Adaak mo tagayim mo. Ado kami agagayim mo. Wan, ngam sa balilata ni Manong Jovert. Aileen, saan ka nga agliday? Ipasnak mo kit di, ti panagadal mo. Saan ka di akas tatibilin na kan ka? Wan, ngam kasano nga ipasnak ko. Katawan mo ton inspirasyon ko. Basta, ipasnak mo ti agadal. Masapul ang makalpas ka. Tapniin to nagawid. Di, addama ko na analpas mo. Sige, ikarigatak mo ti makaadal, Delia. Adda kami mo't agagayim mo. Saan ka amadanagan? Takanayon da ka aliw-liwaan. Adda madmadlaw ko kan ka, Aileen. Kanayon mo tan amalmalday ka. Kaslaawan gaganay gayam. Di ka pa yan unay mangmangan. Kimutong kan. Adda ka di problema. Nanang, nung nga ta ibagak kada kayo. Sandak nga ta kaungat. Apay kumaakaungat ka ngay. Apay, adda ka di basol ana aramid mo, anak ko? Saan kumat nga ta pakabasulan det yung marikriknak, nanang? Anya nga minday ta marikrik nam aya.
Ti marikriknak para ka ni Manong Jovert. Ita ta nag-abroaden. Kaslamat sa anak kon anaragsak nana. Ah. Maawata kun no apay asang kadamag mo idi. Anya lakit din ayat ti anak ko. Taamunan ti agayat. Kano nagubingan ka pailaang. Diyak man mo nanang. No apay akas to'y tiriknak ka ni Manong Jovert. Italaang day ta anak ko. Saan ka pa'y asigurado iti day tarik nam? Ado pa'y ti pagdalanan. Agbaliw pa'y day tarik nam. Saan ngamin nga iso ti pampanunutam Sursurwam ti agbalin anaragsak, iti din na dagiti mangipatpatigkan ka. Nanang, Tikit di pa nagadal mo ti asikaswam. No talaga nga agayat ka kini Jovert, ilepas mo ti panagadal mo, taga-abroad ka mat. sige nanang. Aramidag ti bilin nyo. Sursurwag takbalin anaragsa. Aggraduar tayo matlangan iti high school, Aileen. Sa dino ti pag-enrollam iti college. Tayo sumat ti pag-enrollak. Saan ko pa'y nga mo, Abel? Ngam no ko nam akayat mo mati ag-enroll iti pag-enrollak. Agkuyog tanto nga rod. Iti kasta, adakat kadwak. Kita lang agpaisuan niya. Nagbiit ti panawan. Kat maragsa kanak nga aggraduar. Kaputa agpadata nga damaawat na apang madayaw. Gapo, taimpas nagtatinagadal, Abel. Kabaalan tamot gayam, basta laki di ipas nakta. Kan, nagtintinulong taan nag-review. Nakadesisyon kan, no sa dino ti pag-enrolla, Maylene. Uwan tatang, agpata kami ka ni Abel iti pag-enrollan. Basta lalaingan ti agadal, anak, ha? Ikarkarigatan ka apagadalan. Agyaman nagtatang. Uwan, ikarik nga agadalak anasayaat. Iti kasta, makatulong aktumat kada kayo. Umanayan na pakaragsa ka, kanak ko. No makalpas ka, iti panagadal mo. Agyaman iti pamatagyo kanya nga anak yo, tatang. Intun saan kayo intun ang makabaol. Siyak tumat ti makaam mo kada kayo. Api akas jay, Abel. Agpada tamat ang nag-review. Api anangat nga to tinaalam iti quiz tayo. Sika talaga. Di mo kaya ti agpabak. Natsambak lang siguro. Sana bala Better luck next time. Okay. Ngam gaputan nga to tinaalam, ag-blow out ka. Sika ti agilibre kanya iti merienda. Anya? Quiz lang dayjay. Ngam, ag-blow out ako? Saan mo kaya? Kayat ko Basta sika. Apay kid din asaan. Amumet, nga amin na kayat mo, tungpalag. Basta lakid di kabalak. Mapanta nga roden, tani. Mabisina kon. Oh my God! Nay, apay ngay guyod nak. Maragsakan para ken kanak ko. Maragsakan iti baligim. Nakalpas ka iti panagadal mo. At dapayan napinta sa trabaho mo. Ket ita, natulagan ti kasaryo ka ni Abel. Maragsakan ko na yu, tatang. Ngam agluluha kayo, may. Makasangit na ngamin abang panunot. Natulagan ti kasaryo ka ni Abel. Pumanaw kanton dito'y balay. Ket sumurot kan ni Abel. Sa anak mat ama po kaw, tatang. Kanayon kayong tulata sa rungkaran ka ni nanang. Saan kayo abay-bayan? Ay, sa bagay, naragsak kami tani Abel di pakiasawaam. Malaksin nga mamumay. Amok adi na kan tulukwen. Gaputan na singpot ni Abel. Uwan, tatang. Kan amo kung ti ugali na. Nakadkadwak iti mano atawan. Kan katulongak matan iti amin na banag. Awanon ti kidawag iti Diyos, anak ko. Gaputan na tungpalan ti arapaap ko ang makalpas ka. Kan makabirok ka iti napintas at trabaho. Jovert, Aileen, anya ti masapol mo? di na ka di pa unagan. Sige, umunag ka. Manong Jovert, anya ti masapol mo? Kunakon ka tabalasan kan. Amom ka di.
Iti panaglabas ti mano atawan. San ka apulos anapukaw iti panunot ko. Nagawidak, tapat check asaan kan nga ubing akasla iti. Numanugot ka, agkalaysatan. Pasensya kan manong Jovert. Ngam natulagan ti kalay sami ka ni Abel. Nagbaliwan ti marikrik na, akas iti konam idi. Ni Abel ti ayayatak itan. Ni Abel akaruba mi? Tinangted idi iti surat kanyak? Wen. Nabayag mat gayaman nga adda pa naggusto na kanya. Ngam saan ko laang anarik na? Gaputas si kapay laang idi ti ayan ti imatang ko. Malidayanak, Aileen. Ngem maragsakan aklata parakan ka. Tanakabirok kagayaman iti lalaki, ama ikarikan ka. Iti pan nakakitak manen kini Jobert, napanagnakak anapuka wenday di marikriknak parakan kwa na, Mr. Lonely. Ni Abel itan ti ayatek. Nagkalaysa kami nga rod, kat makunak anagasatak anaki asawa kini Abel. Tuy pagayam mo, Aileen. Agyaman pagayam Aileen, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, awan makaibaga iti gasat tayo. Ngem adda kada tayo amang aramid, wenno mang bukal, iti nasayaat, agasat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad, iti tinagan nga Aileen, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan nga Alex, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biag, tabarang makaibati iti adal, kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Alex, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ita, tanaitid kun titawid yung agkabsat, da kayong ti makamaw, ay wanan yo, tapno sana basta mapukaw kada kayo. Tatang, rumbeng kuma, analawlawa ti para kanyak, tasyak ti inauna. Ay na, Daril anak ko, agpada analawa ti dagayong agkabsat. Ken maysa, agpada kayo lang anak ko, isong agpada nga road, ti sukat, tinaitid kada kayo. Nabingay iti husto. Malaksid laeng to'y nagtakderan ti family house tayo. Gaputadda kami pa'y mat kininanang yo. Ngam aggudwa kayon tumat laeng iti daytow, intunawan kami iti inayo. Ala, uray pagudwan tapay lang ti daga para kanyak, manong. Rumbeng lang akasta. Uray basit lang ti dagam, kaputasaan mo matlang nga amo ti agtalon. Ay sana mabalin ti kasta, Daril anak. Maditi kasta. Di ka agbalin ama naging bubukod. Basta, rumbeng analawlawa kanyak, tasyak nga ron ti inauna. Saan ka kumamata kasta iti kabsat mo, anak ko? Rumbeng kinawatan kayo. Gaputadudwa kayo lakit nga road. Pangaasim, manong. Di mo kumanrangrangan dagiti dadakkel ta, maipapan iti daytoy abanag. Sip-sip ka mata niya. Oy, husto daytan. Nabingayen ti dagayo. Isuarumbeng nga kinawatan kayo, Alex, Darrell. Anya, kasta ti imbagbaga ti kabsat mo, kunam lakay. Dahil tatipod nung bagat. Ngambay-bay aklatan ni manong Darrell. Tatalaga akas jeti ugali na.
Ngam kanayon ko mga gananad kayo, tatang. Amangan kit dimot no anya ti mapanunot ng aramidan kada kayo. Saan mat siguro, anak? Pudno ama di ti ugali na. Ngam saan namat siguro ama aramid ti mangdangran kanyak. Basta, tatang, kanayon latangagan anad kayo. Saan mi akayat kaninana nga dadakas na mapasama kada kayo? Husto ti anak talakay. Agan-anad ka ang kanayon. Gapot na amangan no adakit di matdakas ang mapanunot ti kabsat mo nga aramidan kan ka. Gapo iti tawid jo adaga. Di ka agdanag, bakat. Alma, anak. Kanayon nga ganan nadak, para kada kayo. Apay ngay. Inturong ni Manong Daril ti danom dito'y kapagayak. Sapay dandanin maapit dagitoy. Apay akas ti panangkitam kanyak, sika. Alex. Manong, apay mo nga inturong mo ti danom dito'y kapagayak. Dandanin maapit dagitoy. Sigurado ang madadaal no masubraan ti danom na. Awan bibiyang mo iti kayat kong aramiden. Ala, panawan nak dito ita, mga anuan niya pa iti maaramid kukan ka. Pangasim, Manong. Diyak kayat tiriri. Ket, anya nga ron ti kayat mo ita. Kayat mo ka di nga ikali ka asibibiyag dito italtalonam, ha? Ala, sapay ko mga rod, Manong. Tanaragsak ka, iti kasto yung aramidam. Ala, agtugaw kayo nga agkabsat. Kaya't da kayo ang makasarita kininanang yaw. Ket sapay la kumata dumngeg kayo. Nang runakin ka, Daril. Ala, ibagayon ti kayat yung ibaga nanang. Tatang, tanay, adupay ti rumbang aramidag iti taltalon. Manong Daril, saan kumamot akas tati panagsasaom? Irespetom kumamot datatang kananang. Talaga asip-sip ka mata niya. Pangaasiyo kumaanak ko. Saan kumaatitawid jo adagati poon ti pag-aapaan nyo? Risoten nyo kumaday to'y asusik yo. Pangaasiyo kuma. Adula amin dagitang ibagbagayo. Ti kunayo kidday, adayo anapatpatag day tanga Alex ngam iti siyak nga inauna nga anak yo. Hindi takay man langay. Awan sirbi day ito salitaan. Huh? Baybayan yun ti kabsat ko, tatang, nanang. Talaga bastos day dya kabsat mo, Alex. Awan pa'y serbina nga isuti inauna. Saan mo atultuladen ti kapsat mo anak ko? Kat kanayon kumangagan anad kakankwana. Taamangan no addama di apanunot na kontrakan ka. Nanang. Atuyan ti kapiyo, tatang. Adda ngamin aramidan ni nanang, iso asya kung tinang timpla kan nang yug. Agyaman anak. Ay na, talaga nasingpet kan nagagat ka, anak. Tatang, malagip ko ni Uncle Daryl. Apay nga takas jay ti ugali na. Nagalas. E dinto ta nagsaya at mati ugali da kasinsin mara kan anti maymay. Huwag nga ron, anak. Ngamjak aman mo. No apa ang nagbalin akas jay tigalad ti kabsat ko. Nang rungi, idinaitad kada kami ti tawid mi adaga. Dayta lang ata ti rason? Diyak mo, anak. Ngambaybayan tayo latan ni uncle mo. Patsyak, agbaliw tumatlaang. Sapay la kumata mapasamak to dayta, tatang. Nagmayat akit kita ang dagiti mulak apagay ita. Nagpipintas ti rubuat da. Sapay la kuma. Taado ti maapit mi ita. Adda ka gayam dito'y kapagayam. Sika, sip-sip. Adda ka gayam, Manong Daril. Naimbag abigat mo. Nasaya akmat. Gaputay may naksinarungkaran dito'y talon ko. Sa anak nga imay dito'y tapno sa rungkaran ka, sip-sip. Manong, anya ka di mananday ta nga ibagbagam. Talaga mo't asip-sip ka niya. Agasam day tangay. Siga ti ayunan dagiti dadakkel ta. Di ka kumamot agsao iti kasta, Manong. Awan amok abasol ko kan ka. Kan mabalin ka di. Urnuson ta kumanti di ta pagkinkinawatan. San akayat datatang kenanang nga agririta. Manong,
agkapyata ko man. Saan to ang mapasamak dayta, Alex? Kagurgura ka. No apay ngamin asikatin agbalin na kabsat ko. Manong, apay ka di akagurguran na ka. Pangasim, agkapyata ko man. Ipatpatag ka akapsat ko. Adulamin nga, mom. Itanam kan tupay dito, italtalon mo si bibiyag na eh. Masurunak kan ka. Manong, Anya, kasta timbagbaga ni Manong Mukan ka, lakay? huwan bakat. Ay, nakabutbut ang matan no kasta. Amangan no adamat da ka sa pangpanggapan na kontrakan ka. Jack amo, noon niya ti pampanunutan ti kabsat ko itang aramidan. Ngam sa anak amabutan kan kwa na. Nupay kasta, agan anad kalat na akanayon, lakay. Di mi kayat nga dadakas ama pasamakan ka. Huwan bakat. Agan anadak, para kada kayo a pamilyak. Agyaman aklakay. Diyak lang amin maliklikan dagdan agparakan ka. Ala, husto daytan. Di ka una agpampanunot. Gaputa ang mga numakapadakas itin inawam. Maturog takit din. Tani, rabiin. Naimbaga bigat yun, nanang, tatang. Kastamat kan ka, anak ko. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, anak ko. At da ka din napatagagagaram. Ada, tatang. Anyad ay ta, anak ko. Ala, ibagamlaang no anyad ay ta. Umay ko ibaga, nga umadanin ti panagapit mi kadagiti mulak apagay. Ket, itad kunto ti para kada kayo. Ay, agyaman kami unay, anak ko. Talagang agsupadi kayo iti ugali iti kabsat mo. Adayo, anasaysaya at kangam isaw. Nupay kasta, idaw-dawat ko nga agbaliw tumula ang tikapsat mo, anak ko. Saan mi asarde nga nabagbaga ni Daryl? Nga masapul lat ti panagananad mo akanayon, anak ko. Di tayo amo no anya ti pampanunutan ti kabsat mo kontrakan ka. Tatang, ket agyaman na kada kayo. Sige nga roda, agpakada akon, inakbantayan ti kapagayan, adu ngamin dagiti bilit. Tumagas ka pa'y man dito'y balay, Daryl. Ada napatag nga ibagakan ka. Anyamanan na yati ibagayo, tatang. Ibagayon, tani. Ada na patag apapanak. Kaya't kalay nga palagipan. Pangaasim kuma, tadi mo ko magurgurahin ti kabsat mo. Baliwam ko matimadi nga ugalim. Amumay dagiti aramidam kini Alex. Nagipulong gayam kada kayo dahi tao. Agsaga na kanyak dahi ha. Talaga pagpungpung tutan na ka. Pangaasim kuma. Sarde nga mo nagurgurahin ti kabsat mo. Kan baliwam matan ti madi nga ugalim. Ti kunayo kit de. Talaga napatpatag dahi nga Alex ng itisyak. Kasla didak anak itikasta nga iparparik nayo kanyak. Manong Daryl, di mo kumamat bastusan ni tatang. Ah. Irespetong kumamat. Ay, pangaasiyo. Di kaya agri kaya nga gabsat. Urnuasan nyo kumatan yaman na pagapapaan nyo. Mapana ko ni Jay Talon, bakit? Masapaak. Gaputa itangal daw ti panagapit ka dagiti pagay. Sigurado. Addan ijay dagiti tattao a kinasaritak nga agapas. Sige lakay, umay kay tubalunan inton madamdama. Pasensya kanta sa anak ang makatulong ita. Okay lang, bakit? Maawatan ka. Basta nadam tabagim. Tapno na salun at kayong tulat ta, iti agbalin nga anak ta. Wen lakay, ngamni tay kanayon nga ibilbilin ko kan ka, ha? Agan-anag ka. Di tay laam mo ti mabalin ang mapasamak. Nang runak talaga napudot ti darakan ka jakabsat mo. Un bakit? Hindi kagdanag. At dati apo, akanayon amang tartarabay kanyak. Sige mapanakon. Alex! Nasaya tagmay sa kaanadanon ko dito'y talon mo. Manong Daryl. Anyat aramidam dito eh. Apay databo ng igam mo. Tapno awanan ti sip-sip kadagiti dadakkel ta. Gudasan kan, ayok ka.
Nagdakil nga ulag ti rimor manipod iti kapagayan. Agturong iti ayan ko. Aglisi ka, Manong! Kumpayag! Naipaglakit din. Kunakno ka ni busana kon. Di ka nagbutang, Manong. Natayin ti ulag amang tukaw kumakan ka. Oh, at iti tinanong. Uminom ka pa eh. Tapno mabangaran ka. Ay. Agyaman na ka. Inispal na ken patay. Nga oray pinagpanggapan ka iti dakas sa ading ko. Rumbang laan tigas diyang inaramid ko, Manong. Agkapsat ta. Katjak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Gabot ay patpatag ka, Manong Daril. Sige, Manong. Taituloy mi ti aggapas kadag iti kakadwak. Ading ko. Agyaman na ka. Talaga na kasaysaya at kakapsat. Pakawanan na ko ma. Kadag iti madingin pakpakitakan ka. Nakaragragsak kami kininanang iyo, anak ko. Gaputan na saya at intilinangin yung agkabsat. Wan ngagpaiso, anak ko. Nalaos ti kinaragsak mi. Gaputan nagtunos kayon ngagkapsat. Agtintinulong kayo pa yun ijay talon. Una na, tatang. Jack pulos malipatan ti panangispal ni Alex kanyak kan patay. Pinatay na ti ulag amang tukkaw ko makanyak. Di mon panunutan day ta, Manong. Inaramid ko tikas jay. Gapot ay patpatag ka akabsat ko. Tadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Gapo iti dayta, agrambak tayo. Rambakan tayo, man ti pa nagkapiayon nga agkabsat. Wan, anak ko. Agrambak tayo. Kas panagyaman tayo iti apo. Gapo iti pan nakaurnos ti linangan yung agkabsat. Agyaman kami, tatang, nanang. Madlaw ang naragsak ka, alakay. Talaga naragsakak bakit? Gaputan na saya at matlangan tilinangan mi nga agkabsat. Nagbaliwon na namin pinsan ti kabsat ko. Kat nasayatan kanyak. Talaga nasaya at Diyos kada tayo, lakay. Maala, umay ka. Tumulong ta mga sikaso kadagiti may nakipagrambak akakabagyan tayo. Una bakit? Asikaswan tayo ida. Gaputa may damat makipagragrag sa kada tayo ita. Ita, nasaya aten tilinangan mi nga agkabsat, Mr. Lonely. Ket namin pinsan mete na nagbaliw ti pannakilangan ti kabsat ko kanyak. Ita, nakalpas meten iti panagadal dagiti anak mi. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, nasayat met. Gaputa nasapsapa ti panagbaliw ti kabsat mo. Nasayat ka atao. Iso adinangag ti Diyos dagiti kararag mo. Ala, agyaman kami met iti panangibinglay mo, iti daytoy apakasaritaam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti tinagan nga Alex, iti syudad ti Baguio. Tampok diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Aira, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga irresponsable nga asawa. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Aira. Dito'y programa tayo, Dear
Mr. Lonely. Adda ka man nandito'y sangot ti Tianggi ang makichischismis, Ira. Apay aya, nanang. Alangan mo't nga agyanak ije balay katawan mo't araramidag ijay. Sapay agmay sa ak ijay. Apay, awan aramida, midye balayaw. Awan nga rod. Imbag kapay taawan aramidem. Idinto tasyak, saan amalmalpas ti trabaho iti uneg ti balay. Aglaba, aginaw, agdalos, aglutaw, agkupain, kano anyapay dita. Idinto tasika, awan aramidam. Apay aya, ada kayo ti masiksikuran kanyak, nanang. Awan to pa ibagbaga di asawa kanyak. Da kayo mati sumanao, makauma. Wen tamaditar aramidam akanayon laeng amakichischismais. No umapal kayo, di makichismis kayo, mat. Ay, jakla apalan ti kasta nga aramid mo. Bagbagaan ka nga road, tanagalas ti kasta nga aramid mo. Da kayo matgayam, nanang. Kunak no saan ka pa ilaang anagawid. Adda ka magayam. Apay ka di, nanang. Umay kayo nga rod ikan itilinutok abanana kyaw. Imbag lang adda meriendaan ni Amboy inton sumangpot anaggapoy di eskwelaan. Umunag kayo pa ya, nanang. Madama ti panagbuyak iti TV. Napintas ngamin ti buybuyaak. Ay, una yun, Ira. Madama ti buyam. Ngem di ka man la makaisimpa mo dito'y balayo. Nagado awara. Di ka pa'y makawalays. Dayta, ti ko nam nga awan trabahwam dito'y balayo. Di kay natagari, nanang, tagbuybuyaak. Da kayon ti mangipan dita bananak yu iti kusina. Ay, awan mo, Ira. Kastamlat ta na kanayon. Mala, tama pa na nga rod, ijay kusina yo. Umay dito asermon la, asermon. Pakarangrap. Ay, di ka pa'y gayam na kainaw. Ag kaiwara tinanganan nyo ditaw. Ay, una yun, day tanga aramid mo. Bimababayan ka. Saan man akompormi ti madmadlaw yung nanang. Aginawak to ka dinton malpas to'y buybuyaak. Hay, jakla makaangas dito'y balayo. Nakawarwara amin asulay. Sige, mapanakaw. Ala, mapan kayon tadi kay kat sumana o ditoy. Anda ako, nanang. Mabisina ko. Nakaluto ka kadin. Saan pay? Ada bananak yu dita nga inted ni lulam. Dahi pay lang ti kanam. Ha? Apay nga ron nga agbuy-buya kayo iti TV. Kat saan kayo pa'y matgayam ang nakaluto? Sumangpot ni tatang inton madamdama. Sigurado ang mabisinday jay. Buwan man lang kun, agluto akon. Sapay nagmayat ti buybuyaak. Imbaglaangan tanasingpat ni tatang. Jay tatang kanon ni ambo ka eskwilaak. Naungot kano. Kabilan na pa'y kano jay nanang ni ambo. Naimbaglakid din, tanasingpat ni tatang mo. Sanak nga ungungtan. Nadakon ba kahit? Nakaluto kan? Mabisina kon? Well, kalkalpas ko ang nagluto. Ay, agao ka nga rodan na. Tamangan tayon. Ala, agsukat ka nga rodan lakay. Ta, eksakton to inton makagao akon. Ni Amboy nga eh. Ada iji kwarto na, agar aramid iti assignment na. Ayabak tulatan, inton makagauak. Anya man ti nararamid mo aya bakit? Nagado ti wara dito'y uneg ti balay. Kaslasaan ka nagdaldalos. Agsasadutak nga rod akanayon. Kasla kanayon anadagsan ti bagik nga aggunay. Ang mga nukurang kay ti exercise. Ag-exercise ka ngamin Masadutak lang! Dati ti sweldok, bakit? Nasaya at launay. Baka mo ka mangi budget Sa bagay. Amumot ti agi budget. Tas saan kamot nga agreklamo akurang ti ited ko akwarta. Lakay, aday bagak. Anya rita? Kaya't kumati makibinggo. Anya? Ay, saan mo asursurwan ti agsugal? Tama di day ta abisyo. Pagpalabasak lang iti oras ko, lakay. Oray barbarya laeng ati itayak. Kan saan nga gitugot iti dakkel a kwarta. Kan maabak ting tugot ko o di huston. Makamo ka man langin. Basta saan mo abay-bayan ti anak ta Wan, lakay. Asikaswag matkat ni Amboy. Nagsingpat mat nila kay mon.
Takunam a pinalubusan na ka nga agbinggo? Katuan mat, naminsan ko lang nga impakada kat nagwan adagos. Ay no siyak, pulos adinak palubusan ti asawak. Iliblibas ko Isu nga da oras ti panagbinggok. Ta sigurado nga agunget no dinak masangputan. Kan, no sumangpet anarugit ti balay mi. Ay, unget tumanen nga unget. No siyak, jak pa'y napadasan nga inong tanak nilakay ko. Imbag man. Ay, no siyak, naunget ti asawak. Nang runan no kas di akasangsangpet na anaggapo iti trabaho anabambanog. Nagdumada ka nilakay ko Tanilakay ko, pulos asaan nga agungat. Unay mati paraangan yun, Ira. Nagaatindog ti ruutan. Gai kamat Gaikak to, inton gumagutak tatang. Gagangay anaruot tamatutudok at nga rod. Apay, anyaya ti aramidem. Tadi mo masango agaikan ti paraangan yaw. Ay na, agpadpada kayo lakan ni nanang. Aday talamang sersermon ti araramidan nyo kanya. Ay, huwan tamas daawak. No asino ti malaam iti kinasadot mo. Gaputa saan nga agtagtagari di asawam. Kasadot mo mataminain. Una tanaanos nga ro ti asawak tatang. Madi matikas tang aramidem anak kaw. Aramidem anasaya at ti trabaho, kas agtagibalay. Tadya ikat nga rod asawam ti agtrabaho, iti agpaay kada kayaw. Wan ka di tatang. Ay, no apay ngamin ada kayo ti masikuran kanya. Bumangon ka ditan bakit? Anyat orasan. Maladaw kamin iti anak mo. Ingkagluton. Ay, masadutak pa bumangon lakay. Maululawak. Sikapay lang ti agluto. Nalang rod. Iturog mo pa'y. Tas akong ti agluto. Ngam sikanto ti mga sikaso iti balunan ti anak mo Wan. Alahin ka nga ro agluto. Apay ngamin maulaw kaya. Amang ano aginaw kamat. Saan? Kastoy lang ti riknak. Tadakat nga ro binulan kaw. Anya lakit din ti asawa kaya. Agyaman ka nasing petang nga asawam. Wanan, lakay. Saan ka nasuman na tapno may turog ko pa'y. Ingkakat agluton, tapno saan kayo amaladaw. Nanang! Nanang! Apay ngay amat maturog kayo pa'y laeng. Maladaw ako na ay pagadalan. Nitatang mo nga Napan nagtrabaho na. Ay, pasensya kan ta na iturog ko. Dinak mo triniing ni tatang mo, idi pimanaw. Ala, bumangon ako. Daras niyo nanang. Saan pa'y anay sagana ti balon ko? Saan pa'y anay nawan jay pagbalunak idi kalman? Tasan kayo matanaginaw idi rabi? Ay, na yun aya. Mabit lang nga ro ta inawak pa di pagbalunam. Apay adinak rining idi agsapa. Ay na, Pimanaw ka, dinak man la rining mat. ririingan ka. Ngam di mo kaya ti agriing. Makaungat ka pa'y. Ay, kasta ka day. Pasensya kan alakay. Masapa ka ngamin maturog Tapno masapa ka mat nga agriing. Agsilsilpon ka mat ngamin. Saanak nga rod makaturog no saanak agsilpon. At adasaan ka makaturog Di pa nagbuyak nga rod iti cellphone, di pangalak iti turog ko. Ala. Makamu ka man langan. Nanang, aldaw manan anagriing kayo. Maladawak manan ijay school. Ay, pasensya kan anak ko. Ala, idaras ko ti agluto. Mababainak pa'y mat asumrek. Nukas jay amadamatik klase asumrekak. Sorry talaga anak ko. Marigatan na ngamin ang mga ala ititurog ko itirabi Kunamat ngamin ni tatang agsilsilpon kayo. Wen tadyakat nga rod makaturog. Kasanungay nga ron, nanang. Kanayo naklatan ang maladladaw, ije pagadalan. Agalarmak ton, inton maminsan. Makariing kayo nga ta. Kunamat ni tatang anarigat kayo amariing. Agriingak ton. Kumusta nga anak ko? Naladaw ka? Nanang, kanayo nan ang maladawak. Kuna jay teacher ko,
Mapan kayo kano ije school intun bigat. Ha? Ni, taapay. Gapo iti kanayon apan nakaladaw ko. Imbaga ti maestram? Asyak ti mapan? Saan namat nga imbaga asika? Ngam ko na ti teacher. Ay abak kano ti guardian ko. Kasla ngamin mabainak no siyak ti mapan. Ninanang langan ti baon ko ang mapan iti pagadalan. Dayta ket, gapo iti kinasadot mo dayta. Alan-ananang, da kayon ti mapan ta mabainak. Anya ti pagbaynam ngay. Anya nga iti ibagak arason no apay akanayon amaladaw ni Amboy. Ay ket ibagam akanayon ka ngamin amaladaw amarieng. Mabainak nanang. Kabain mo matgayam ti aramid mo. Alan-ananang, tulungan da. Sangwam ti gapuanan ti aramid mo. Numabain ka amang ibaga iti kanayon apan nakaladaw mo nga agreeng, ay katagulbud kalatan Ibagam, abisi ka kanayon kadagiti napalpalabas nga aldaw, kat saan mo naasikaso naimbag ti anak mo. Ken agkari ka asanen maulit. Ken no nagkari ka, nasken nga rod asaanen maulit. Ala, siyak lang nga rodan ti mapan nanang. Nasa pa ka ba't anakariing ita? Bakit? Wen ta mapanak iti pagadalan. Apay mat? Impaayab na nga rod ti maestra ni Ambo. Apay ka no? Kanayon nga rod amaladaw ni Ambo iti pagadalan. Kat papaayaban nak ti maestra na. Ket, anya ngayon ti ibagam arason, no apay akanayon amaladaw ti anak mo? Ibagaklatan ama kumiko makitikal labas kan agkariak asaan to na maulit. Alang nga rod bakit? Sa paam nga minan ti maturog. Tapno saan ka akanayon amapuyatan. Anya pa'y ngay, kababain mo't no kanayon ang maladaw ni Amboy. Kumusta ngay ti ipapan mo iti pagadalan? Saan mo't gayam anagungod yung maestrana? Nagsaya at mo't ipanakisarita na kanya. Kat siyempre alaan na kapay itinasaya at asaritan ita. Ngem no maulit-ulit, natural ang makaungot to siguro. Nanang, amukon. Mabainak po no paayaban nak tumanen. Ta nagsaya at mo't nga ro ti panakisarita na kanya. Iso ang masapa akton nga agring, tapno saanen ang maladaw ni Amboy. Nasaya at mat nga rod, anak ko. Tamom ti agbaing. Agnakem ka nga minen. Gaputa saan na kang ungungtan ti asawam. Nagbalin ka muten nga irresponsablay. Ay, saan akon arumwar. Agdalos akon dito'y balay, tani. Narugrugit nga agpaiso ti balay. Maragip ko manan ko na ti maestra ti anak ko. Ure kasano ko makano ti kinaado ti aramidan. Saan abaybayan ti anak. Bilibak iti dayja a maestra. Ta mapagigiddan na ti agtrabaho iti balay ken ti agisoro iti pagadalan. Adda kano pa'y dua nga anak na. Ngam saan na kano a mabaybayan ida. Idinto asyak. Awan mo't trabaho. Tawan mo't nalpas ko a kurso. Kinagmaymay sa ti anak ko. Ngamjak pa'y masikaso anasaya at ti anak ko. Ay, ito ka kumanpay. Tagi na naag. Ay, nabanugak iti ang malmalem ang nagkuskus-kus diti balay. Apay nga tanga awan pa'y ni Amboy. Anyat oras aun. Nanang! Nanang! Ni Amboy day chay. Apay nga ta pirmi ti pukaw na. Ay, nakitaan. Amboy! Apay nga agpukpukaw ka. Anyat tinabas na, amak. Nanang! Ada nagdakkel nga ulag. Limabas iti dalan. Imbang lakit din Tadinak tinukkawan. Kasta ka di? Ay, umay kan. Umunag kan. Sana mali. Agdaik akto inton bigat. Karuruot mat nga menan ti arobayan, nanang. Wen, agdalusak to inton bigat. Kasta nga min aayra. Gaya ka mati paraangan yaw. Kaslawan agigyan, takaruro out. Wen nga ro tatang. Nabaybay akmatan, gapo iti kinasadot ko. Pag umukan matan ti ulag. Imbag tasaan anatukkaw ti anak ko. Ay, kita manday ta nga aramid mau. Isagsagmak mo ti anak mau. No ginaikam kuman idi imbagak.
Di saan ko maanagumukan ti ulag. Ay, wan nga rod, tatang. Iso nga agnakam kan, anak ko. Saan mo abay-bayan, anasamag ti paraangan yaw? Ita, maay-ayatan ti asawak, Mr. Lonely. Gapo ta responsable akon nga asawa. Tuy pagayam mo, Ira. Agyaman pagayam Ira iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, nasaya at met, tanagnakam kan. Saan mo nga urayan amaikan ka iti didigra, sakbay nga agbaliw ka. Imbaglaangan, ta saan anay sagmak ti anak mo. Dayta ti pakakitaan, asaan na tayo abaybayan ti Diyos. Ngamkit di, ikan na tayo iti pagnakman, tapno maamiris tayo, dagiti kamali tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Ira, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.